Selâm aleyküm, bugün avgustnıñ dörtü, cumaertesi künü. Bu UATV biz sizge Ukrainada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etemiz. Avropa Birligi, Keriç köpürniñ quruvında iştirak etken Rusiyeniñ altı şirketine qarşı sanktsiyalar kirsetti. Qarar AB-niñ resmiy mecmuasında derc etildi. Vesiqada sıñırlav tedbirler Avropa Birliginiñ Qırımnıñ Rusiye Federatsiyası tarafından ilhaq etilmesinen bağlı siyaseti çerçivesinde kirsetilgeni qayd etile. Köpür qurulışı, aqiqaten, Ukrainanıñ topraq bütünligi, mustaqilligi ve suverenitetini bozğan areket kibi qıymetlendirile. AB-niñ qararı derc etilgen künden başlap amelge kire. Qırım işğali ve Ukrainanıñ şarqında olğan arbiy tecavuzğa cevap olaraq Avropa Birligi Rusiyege qarşı sanktsiyalarnı ilki sefer 2014 senesi iyülniñ 31-nde kirsetken edi. Rusiyege qarşı kirsetilgen Amerika sanktsiyaları da deñiştirilmersiz qalacaq. Bunıñ aqqında ABD prezidenti Donald Trump İtaliya baş naziri Cüzeppe Konte ile beraberlikte keçirilgen matbuat konferentsiyasında bildirdi. ABD Qırım işğali sebebinden 2014 senesi Rusiyege qarşı sanktsiyalar kirsetti. Evel Aq Evi matbuat kâtibi Sara Sanders sanktsiyalar yarımada Ukrainağa qaytmağance devam etecegini bildirdi. 2017 senesi iyünde ABD Senatı Rusiyeniñ 2016 senesi ABD prezident saylavlarına qarışqanına cevap olaraq yañı sıñırlavlarğa qol tuttı. Aynı o sene avgust ayında qanun qabul etilgen edi. O qanunğa binaen, Amerika prezidenti Kongress ile kelişüvsiz Rusiyeni sıñırlav tedbirlerden boşatıp olamaz. Şimdi ABD Senatı Rusiye Federatsiyasına qarşı daa da qattı sanktsiyalar kirsetmek içün qanun leyhası üzerinde çalışa. Oleg Sentsovğa serbestlik! Ukrain rejissöriniñ fotoresimi ile böyle çağıruvnen banner Parijniñ şeer meriya binası ögünde bir kün evel asıp qoyuldı. O yerde bir Rusiyede qanunsız sürette tutıp esir etilgen Ukrainağa qol tutmaq içün qaç yüz insan toplandı. İştirakçiler arasında halqara munasebetleri ve frenk tilini qullanğan işbirligi boyunca Parij şeer başı muavini Patrik Klugman, Parijniñ dörtünci bölgesiniñ başı Ariel Veyl ve insan aq-uquqlarından Frenkistan elçisi Fransua Kroket. Böyle etip teşkilâtçılar Oleg Sentsovnıñ taqdirine diqqat celp etmek isteyler, çünki o, Rusiyede tutulğan bütün siyasiy mabüslerniñ timsalidir. Sentsov bedenini maqsadına irişmek içün soñki silâ olaraq qullana. Maqsat, tek onıñ ayatı degil. Onıñ talabı, 70 ukrain siyasiy mabüsni azat etmektir. Onıñ küreşi er bir siyasiy mabüsniñ timsalidir. Bazıları açqanı tuta, bunı unutmamaq kerekmiz. Küreşi, elbette, 2014 senesi qanunsız sürette işğal etilgen Qırım içün. İç bir kimse unutmaycaq ve afu etmeycek Ekinci cian cenkiden soñ yapılğan adımdır. Onıñ küreşi, zılımca tecavuz etilgen Ukraina içün küreştir. Bizim digerlerimiz, Ukraina, Frenkistan ve Avropa, er kes içün küreştir. Çelâbinsk koloniyasında Aleksandr Kolçenko anası ile birlikte körüşüvniñ kadrlarını Azatlıq Radiosında Şimdiki zaman leyhasınıñ mühbirleri yayınlandı. Doquz ay içinde birinci kere Larisa Kolçenkoğa oğlusınen körüşmege ve üç kün keçirmege ruhset berildi. Körüşüvge cuma künü keldi. Onıñ sözlerine köre, oğluna 20 kilolıq berme ketirdi. Yalta soğanı, yağ, bal ve açlıqtan soñ sağlığına lâzim olğan diger vitaminler. Açlıqnı Oleg Sentsovğa qol tutıp, mayısnıñ otuzında ilân etken edi. Amma sağlığı fenalaşqanından sebep iyülniñ yeninde toqtatmaq mecbur oldı. Rusiye uquq qorçalayıcısı Tatyana Şur UA TVge bergen tefsirinde evel anasınen körüşüv Kolçenko özüni yaramay duyağanı sebebinden bir aylıq uzatılğanını haber etti. Şimdi özüni yahşı duya, çünki evel olğanı çekisine kene keldi. Dört kün evelsi tibbiy-sanitar qısmından müfrezege keçirildi. Açlıqtan soñ bütün vaqıt devamında o anda edi. Endi keçirildi, ğaliba, sağlıq alı eyileşkeni içün. Oleg Sentsov ve Aleksandr Kolçenko 2014 senesi mayıs ayında Qırımda Rusiye quvetçileri tarafından tutıp alındılar. Olar yarımadada terror eylemleri yapuvında qabaatlanıldı. 2015 senesi avgust ayında Şimaliy Kavkaz bölge arbiy mahkemesi sahte ve. Uydurma qabaatlardan 20 yıllıq aps cezasına mahküm etti. Cezasını mahküm Yamalo-Nenets muhtar bölgesiniñ Labatnangi şeerinde ala. Mayısnıñ on dörtünde Sentsov müddetsiz açlıqnı ilân etti. Narazılığını Rusiye bütün ukrain siyasiy mabüslerini azat etken soñ toqtatacağını bildire. Aleksandr Kolçenko ise on yıllıq aps cezasına mahküm etildi. Ekisi de qabaatını qabul etmey. Ukrainada studentler ve yuqarı sınıflı talebeler içün media oqumışlıq mektebi meydanğa ketirildi. On kün devamında münderece yaratmaq ve eñ esası sahten malümatnı aqiqattan farq etmek ögrenecekler. Birinci derste Inessa Zanina bulundı. Bu, YouTubeta yayınlağan sahte haberlerden soñkisidir. Sabıq Kiyev turaq hadimi Yevgeniy Tütin, şimdi ise Baykonur lağaplı cenkçi, babası ukrain tarafdarı olğanı içün asıl öldürilgen soñ cenkleşmek ketti. Özüni ise Kiyevde Avromaydan vaqtında Putin dep soyadını aytqan soñ uruldı. Zakinuli menya v maşinu s zavязanными glazami. Közlerimi baylap, maşnağa oturttılar. Kim olğanını tanımaq kerek, belgi yañlış, başqasını aldıq, dep laflar yürüte ediler. Soyadım Putin, dep ayttım olarğa. Soñ urmaq başladılar meni. Putinni aldıq, dep qıçıra ediler. Sahte malümatnı aqiqattan nasıl etip farq etmekni media oqumışlıq mektebinde ögretile. O, Kyivde iyül ayında açıldı. Bugün diñleyicilerde birinci dersleri. Darya er türlü malümatnı talil etmege tırışa, onıñ içün oña bu dersler kerek. Dlâ lüboy sovremennıy professii. Şimdi er türlü zemaneviy zenaat içün media oqumışlıqta yahşı seviyede bilgiler olmaq kerek. Jurnalistika esaslarını bilmek, piar, idarecilikte mustaqil olmaq, öz metinlerniñ müellifi olmaq kerek. Bu programmanı misal olaraq UATV telekanalına ziyaretinen toldurmaq isteymiz. Bugün media nasıl etip çalışqanını köstermege isteymiz. Bütünley yañı çetel yayınlavı multimedia platforması 2015 senesi nasıl etip meydanğa ketirildi ve onıñ esas maqsadları nasıl? Gençlerni kütleviy haber vastalarındaki işlerde olğan itiatlarğa nufuzlı jurnalist, rejissör, operator ve tele-, radio alıp barıcıları ögretecek. Mı budem pıtаться pomogat im sozdavat kontent. Biz olarğa münderice yaratmaq yardım etecekmiz. Bütün on ders devamında esas maqmadımız, keyfiyetli münderice yapmaqtır, bu video, metin ya da eyi bir fotoresim ola bilir. Oquş bitkeninde eñ eyi studentler televizion, radio, matbuat haber vastalarında ve saytlarda özüni sınap baqacaqlar. İnessa Zanina, İgor Karkodım, UATV. Muromets Kyiv parkında, Truhanev adasında Kıyivska Rus zamanlarındaki İlya Muromets pelvanına abide peyda oldı. Çoq yıllar devamında Rusiye Ukraina qaramanını öz qaramanı kibi taqdim etmekte. Kim edi ve ne yerden destanlar personajı olğanı aqqında bizim mühbirlerimiz ögrendi. Ağırlıq, eki tonnadan ziyade, yükseklik, on bir metrlik. Ukrain pelvanı İlya Murometske bağışlanğan abide bir qaç kün devamında teklep qoyula edi, çünki iş yengil degil ve çoq edi. Tunçlı Murometsni yarım yıl devamında yapa ediler. Yaratuvda unikal kompleksniñ üç D tehnologiyalaları qullanıldı. Spetsialnıy programma. Mahsus programmada skan etilgen qısımlar raqmiy modelge çevirile, olarnı mümkün basmaq. Model aman üç qat ziyade uyutile ve kerekli ölçüde qısımlar elimizde. Qadimiy rus pelvanı süretinde turmağa zemaneviy dünyada eñ küçlü insan Vasil Virastük davet etildi. Özümni nasıl bu körüne bilinecek kibi olğanımnı tahmin etem. Bıyır, at, İlâ oturıp kök etgene baqa. Mında duşmanlar kelmeylermi? Tınçlıq, közlerde eminlik. Abide yeri nafile seçip alınmadı. Bu tarihiy yer Muromets dep adlana. Ulu Volodımır vaqıtlarında bu yerde Kiyev knâziniñ orduları yerleşe edi, başında efsaneviy pelvan tura edi. Atta men ayrette qaldım bunı eşitkenimden soñ. Özümni tarih ile oğraşqan insan kibi bile taqdim etsem de. Amma şimdi çoq yañı şey bildim. Tarihçilernen aqıl tınıştıq, taqımımıznen, ve böyle qarar aldıq. İlya Murometsniñ ukrain keçmişi aqqında kerçekten de pek az malümat bilinile. Çünki Moskva endi çoqtan pelvanı özüniñ qaramanı kibi taqdim ete. Sanki o Rusiye Murom civarındaki Karaçeyevo köyünde doğdı, amma malümat asla başqa haber bere. Це misto Morovsk. Zemaneviy Çernigov vilâyetiniñ Morovsk şeeridir. Kerçekten o yerde qasaba qaldı. O devirde tarihlana ve destarlarnıñ o hronologik vaqtına köre, bu onuncı asır. İz togo li-to iz goroda. Murom şeerinden, Karaçayevo köyünden merametli yigit yolğa çıqa edi. Saba Muromda tura edi, üylege qadar Kiyevgradqa barıp çıqmaq niyet ete edi. Bu sözler Muromets aqqındaki bir destandır, Rusiye versiyasına, atta riyaziyatta. Çünki Rusiye Murom şeerinde Kiyevge qadar bir buçuq biñ kilometrlik mesafe, atnıñ künlük qoşusı ise 300. Demek, saba Muromda turıp, aqşamğa qadar Kiyevge kelip çıqmaq destanda aytılğanı kibi, pelvan iç yapa bilmez edi. Bu mesafeni keçmek içün beş kün yolculıq olmaq kerek edi, Çernigov mirovından ise Kiyevgece mesafe 90 kilometrlik teşkil ete. Bu mesafeni at yengilliknen bir qaç saat devamında yapa bilir. Navit sama nazva Muromets. Ta Muromets adı onuncı asırda peyda oldı, aynı o vaqıtta destanlarda qayd etilgen edi. Evel ise asla başqa türlü adlana edi. Misal olaraq, pelvan aqqında on yedinci asırda eki anuv bar, birisinde o Murovlânin, ekincisinde ise Murovlin. Beşeriyatçı ve qavmiyatçı Sergey Segida Muromets tarihını 40 yıldan ögrene. 2009 senesi tedqiqatlarda iştirak etken edi ve eminliknen iddia ete ki, tarih vaqıt devamında deñişti. Дуже часто. Ne içün Ukrainada destanlar qalmadı, Rusiyede ise qaldı, kibi suallar pek sıq berile. Bu sualge on doquzıncı asırnıñ alimleri cevap berdi, zemaneviy Rusiyeniñ Avropa qısmı eki taraftan iskân etildi. Zemaneviy Ukraina sakinleri, yañı yerlerge köçüv vaqtında öz medeniyetini ve ikâyelerini özünen beraber avuştıra edi. Bugün Tunç İlya Muromets ösken yerini, öz tarihiy vatanında, Ukrainada yerleşti ve çoq yıl evel olğanı kibi bayır töpesinde vatanını duşmanlardan qorçalap tura. Lübov Zadorojnaya, Yuliya Krüçkova, Sergey İlyinskiy, Ruslan Belozörov, Anton Kunitsa, UATV. Bu soñki haberimiz edi. Yayınlarımıznı qaçırmamaq içün bizim Facebook ve YouTube'daki saifelerimizni taqip ete bilesiñiz. Özüñizge mıqayt oluñız. Körüşmek üzre.